So السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ça va؟ الحمد لله. اليوم جيتكم بفيديو جديد، نقولوش فيديو جديد، نقول bon. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ça va؟ الحمد لله، j'espère تكونوا bien. Alors في هذا الفيديو جبت لكم كاع واش صورت في الصيف. على بالي باللي كاع توحشتوا الصيف وباغيين تعوموا. اقعدوا معنا في هذا الفيديو باش تعيشوا معايا واش صورت. With you, I'm safe and sound. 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 I'm safe and Bring that beat back. Sunshine brings the light. Take me now without fame. I need you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 Bring that beat back. رانا لحقنا la fin تاع la vidéo، هذه الحلقة الاولى ومازال كاينه الزوجه. انا واش نقول لكم، ماذا بكم تابونيو معايا وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo. ماذا بكم تخلونا like، واللي ما يعرفش الانستغرام والفيسبوك نتاعي هذا هو. ماذا بكم تابونيو.